Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuahsemnak kan Lairam dawhte chantu um lo a tuar fak tuk i hnem khotu um loin mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram zalawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buainak a vun chuah hnu ah CNA, CNF Chin ralkap. Hello hello, ko nan thei kho maw? Siseh, tuzaan Chinlung Media tlangaunak atu lawng hi kan rak thok khawh i oi dang nakin nazi cheu leng kan rak tlai deuh caah kan mipi hna nan kan ruah thiamnak lai hmaisa bik ah zaangfah nawl kan in duh hna. I tuzaan hi kan Pu Ṭhet nih Pu Ṭhet nih a kan telpi lai caah bia tampi a kan ruah lai. Pu Ṭhet nih bia a kan ruahmi chungin question hal a duhmi tete nan um ahcun rak hal piak khawh a si te lai. Nan um lo si le amah nih tuzaan ah mipi sinah theihter a kan duhmi chim awk a ṭha a timi a chim lai i cun kan live kan rak phih te ko lai. E cu a chimmi chungin question hal a duhmi nan um belte ahcun ka hin kan rak tenh piak lai, kan rak hal piak hna lai. Kanmah pahnih lawng kan si. A dang kan hlasa le kan host an kan telpi kho lo caah a dang live a kan zohtu zong nan kan theihthiamnak lai zaangfah kan in nawl hna. Cun Chinlung Media tlangaunak live kan thlahmi te hi a kan zohtu a kan hmutu te a kan hmutu nih like and share te nan kan bawmhnak lai zaangfah kan in nawl hna. Kan pu le kan bochanmi kan hruaitu hna kan pu le hna an biachimmi vialte kan miphun dihlak nih kan theih ve khawh nakhnga an thinlung te ah um cio khawh nakhnga ding caah social media ah like and share i bawmhnak in thazaang rak kan chuahpi ve u ti kha hmaisabik in nawl kan duh hna. Sile adang tuzaan cu hlasak le adang dang program kha kan rak chiah lai i biachim lawng in biaruah lawng in rak si lai caah khan ka hin kan pu Ṭhet sinah caan kan vun pek colh lai i amah nih a siarem ning in caan a lak lai i chim awk a ṭha timi kha amah nih vun kan chimnak caan si lai. Upatnak he Pu Ṭhet nangmah sinah caan ka vun in pek. Hello, tampi ka lawm. Sabik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap le kan mipi hna sang bik upatnak ka pek hna. Cu hlei ah ram le miphun caah tiin kutke tlamtling lo tiangin ral a doh cuahmahmi kan mau kan fale hna zong ka upat hna. Nihin tiangah CNF CNA le hi ka hin CDF tiin ral kan dohnak ah a kan dirkamtu kan mipi nan cungah lunglawmnak thar in ka vung chim ṭhan. Tikha hmasa in chim kan vung chim ka duh. Tu hrawng i kan Kawlram pumpi siseh, kan Chinram siseh, boruak hi cheukhat nih Mei Aung Hlaing nih election a tuah cang le mipi cozah a dirh ṭhan cang le ti bantuk thinlung vaivuan phun i zeitin ah kan si lai timi hi tampi biahalnak le ruatnak a ngeimi tampi kan um tikah hi kong ah hin a zeitik hmanh ah lung thinlung vaivuan lo ding khi a si. A chan cu thonghni kum 21 mipi sin i nawlngeihnak a chuh i amah tein khan acozah ka si lai, election ka tuah lai, aa timi si le mipi duhpinak le kanmah hika in pau dothlenak aa telmi vialte nih kan duh lomi cungin a tuah tawnmi ning in khin atu hi a tuah ṭhan. Hihi hlanlio thonghnih kum riat i phuasipung a chiakhan upadi kha kum 14 a sui i khalio kha a vung tuah le a pakhatnak ah anmah le anmah tein an tuah le USDP party Tengsin kha hramhram in mipi hlen i a tlinhter. Asinain cu ah a voi hnihnak a vung tuah ṭhan tikah cun naingan ye kha puilin min ta hmuh timi kha vun um deuh i mipi nih chimmi NLD kha thonghnih kum 20 tiang kha a tei peng. Asinain kha kha a duh huai lo i atu cu mipi sinin aana kha a lak i amah tein a tuah ṭhanmi a si tikah hihi cu mipi cozah ti zong ti khawh si lo. Mipi nih theipimi zong a si lo. Cu lawng si loin ramleng naingan taka nih atu tiangah an pom lomi dirhmun ah hitin hi a tuah ṭhanmi a si i atu chinchin cu hlanlio bantuk si ti lo i thonghnih kum 20 hnu i Ming Aung Hlaing. Kawlram politic Chinram politic ah ralkap nawlngeihnak um ti hlah seh timi mipi mino vialte nih hihi cu hriam nih hitin a kan namh peng tikah hriam kan i tlaih ve hau ti kha si cang le hlan deuh i U Ting Sing chan lio bantuk boruak he cun a zeitik hmanh in tahchun ding khi si lo. Cucu a si kan dirhmun hi zeitluk in acozah ka si Hluttaw ka si a ti hmanh ah kanmah Chinram chung hmanh nih khin mipi zeizah dah me an pek le zeizah dah an duhpi hna ti hi theih khawh si le ahohmanh nih kan pom lomi si. Cucaah kan ti lengmang mi mipi dothlennak pitu hlan ye kan timi cu hihi a si. Cucaah hi cungah hi cun a zeitik hmanh kan thinlung kha a vaivuan lo ding le Kannih lei thazaang hi fak deuh in kan lak a hau. Annih nih a vung tuah tikah kanmah nih zeitin ah kan leh lai i cu kan leh hlan ah zeidah kan i timtuah cia lai ti zong hi atu ah khua kan tuah i kan ruat thluahmah i atu rian kan ṭuan cuahmah lio si. Cucu Min Aung Hlaing lei in kap in a si i a ning thlen rih hui hna lai. Asinain Kawl holh in amatan man shawh ti in Amah le ṭanhmi politician ti bantuk cu cheukhat an lungdong cang i kan ti kho ti lai lo ti bantuk lungdongnak hi tampi a chuak kho tawnmi cu a si le. Asinain kannih cu atu ah hika hin CNF, CNA le kan Chin mi hriamtlai phu vialte cu kha vialte kha kannih cu a dong tiang in hihi cu kan doh hrimhrim lai timi biakhiahnak he kan i vei cangmi, kan tuah cangmi kan si tikah hi cungah hin mipi he fak deuh in nai deuh in rian ṭuanṭi kan hau ko. Le kanmah lei siseh law atu ah Kawlram huappi in pau dothlenak ah kum nga chung hi ral kan do i rian kan ṭuan kan ti tu kum nga a si cang. Hi kum nga chungah kan cawlcanghnak hi kan zoh tikah kan chim tawn bantuk i phu a tam, bu a tam, ruatnak a tam. Kan duhmi cu kan ram politic ah ralhrang uknak nawlngeihnak timi hi um lo in federal democracy ram kan ser lai kan timi ahcun kan i lawh ko. Asinain strategy le tactic kan suai tikah hin kan kal ning ah hin mah bu ning cio in khan a kalmi khi kan lawh. Cucu si. Kha kha vialte kha to kan zo kan zo ṭhang i atu ah hi ti hin cun a si lai lo hmual ngei deuh in khan kan kal a hau kan ti i hlan lio cu alliance alliance kan ti i tappong su tappong su i kan kal i bu cu a tam tuk nakin a chung rian ṭuan tikah khin ṭhi yau hmuh kan ti lai cu a hmual hi cu tluk a ngei lo. Cucaah kum nga chung in kan derthawmnak kan caknak vialte kha i zoh i atu cu kan nin Federal Union Federal Union a chuak khawhnak Steering Council ti uh, Federal Democracy Pyidaungsu Pawṭhung Usong Committee uh, Council kan ti i khakha SCEF timi hi atu ah thlaruk chung kan i zuam i cucu March ni 30 ni ah khan a launch launch kha kan tuahmi vawleicungpi kan rak ṭhanhmi kha a si i hi ti ning hin kan kal lai kan ti i hi ah hin a bik ah hi kan tuah hlan ah hin SCEF in aa tel rih lomi hriamtlai bu siseh, a dang phu vialte zong siseh, bia ruahnak kan ngei. A voi khat pi in kan dihlak a tling hnu ah kan tuah te lai timi hi cu hmual hi cu tluk a ngei lo, rian hi a kal lo. A caan le thil sining nih a kan nanh ve tikah kha hi hna hi kan chim dih hna le hika aa tel rih lomi hriamtlai phu siseh a dang a dang phu dang zong siseh kha vialte kan ruat dih hnu ah atu ah SCEF timi hi kan chuakpi kho. Aa timmi cu kannih kan ram ah politic ah si-anashin timi hi um ti lo in kannih nih kan duhmi politic kan dirhmun hi hlan lio bantuk si ti loin practically in cun ṭhit ṭhi yau yau in khan kan tuah khawhnak caah tiin atu hi hi tin kan tuah kan ti i cucu khakha vawleicung pi kha kan rak phuangnak kha a si. Hi ah hin kan zoh tikah hlan lio in K3C kan timi CNF le Kachin le KNU le KNPP le cu hnu ah NUG cu hnu ah thonghni kum 20 in aa teimi Hlutdaw Kawsale CRPH timi pawl in lutlai lawngte duh ukatha hna vei hna ti kha a ngah lo. A ukatha hrimhrim pawl kha kan ti i atu ah cu phuruk kan ti lai cu phuruk ah khan U Song Kong si ah hin lutlai bik pawl kha pasarih kan thim i anni kha steering council kan ti i atu ah kan dirh ṭhan. Cu ahcun hihi kan naingan i uti cheh le a zei vialte kha thlaruk chung kha kan i ruat i hihi kan chuakpi i hihi kan chuakpi hnu ah atu ah a dang bia kan i ruah ciami pawl phu pawl kha an rak i tel khawhnak ding ah khan dusa dusa in kan kauter lai. Atu hi cu atum tlang hi fek tein khan hitin dir hmasa usih kan ti. Cucu zei ruangah kan ti tikah rian kan ṭuan tikah hin a bu le hla bia le vei khi a tam tuk tikah a tam tuk i direct kan tuah ahcun bia kan i ruahnak ah hin caan a sau hoi lai kan ti le atu ah SCEF kan form khawh i kan i zuamnak hmanh nih hin thlaruk kan rau i ni zan ti ni kha atu ah hi hi kan chuakpi i cu ahcun cu upa pasarih nih khan siphe yeya timi simaha piuha hi an tlaih lawlaw lai. An tlaih lawlaw lai i cu ahcun kan duhmi cu alliance bukip bukip kan si ko nain one command, one strategy tiin khan kan kal lai. Cuticun kan kalpi lai. Hi lawng hi hmual hi a ngei deuh lai timi kha tu bia khiahnak kan tuah lai. Cucu kan form kan tuah. Hi tin ning in cucu Kawlram pumpi huap in kan kalpi lai kan timi si lai. Atu ah zing zan manh lo in atu rian kan tuan. Tu zing zan in kan thupi peng. Atu ah zing ah siseh, zan ah siseh, cuticun atu ah kan tuah i hi ah hin kannih biahalnak zong tampi a um kho ruatnak zong kha Chinland Council hei ti bantuk nan tel lo maw zei maw ti bantuk zong nan ruat kho. Atu ah initiate kan laknak ahcun khatin kha kan ti ahcun annih lei zong nih kha bantuk kha tampi kanmah siseh law direct in tel ahcun a dang phu dang phu dang zong kha an ra ti lai le a phong puah hui sual lai. Cu caan hi fek ten dir hmasa usih kan ti le annih an rak i tel khon a rau hlan zong kha cutin cun kau deuh pi in khan kan kalpi lai tiin atu ah SCEF hi kan tuah. Hi kan tuah tikah hi zong hi kan tuah tikah hin naingan taka le adang adang ruatnak ram kanmah he naihniam deuhmi ruatnak zong kha tampi a kan cheuh ve i atu cutin ning cun atu ha kalpi thluahmah kha kan si. A zeitluk bu kan ṭhawng kan vei kan ti hmanh a pikpak in man ning cio timi khi si ti lo in hi tining hin kan kal ahcun kan ral hi zokzok deuh in kan tei hmasa lai. Hi hi nih fek tein kan kalpi ahcun hi kan kalpi chung ah hin kan ram pumpi ah federal pi ṭhawng suh timi hi kan ṭhes lai le kan kalpi cang lai. Hi nu hin naingan upi cheh timi paruk kan ngeimi kha kan kalpi lai ti atu bia khiahnak he atu ah kan tuah i kan cawlcang liopi si. Cucu atu ah ralhrang nih khan kha vialte an ra ti tikah khan annih cu acozah ka form cang le NUG zong tuah Taingta le Nekain pawl zong anmah cio in an kal dih le zeihmanh hmual an ngei te lai lo ti khi ruatnak khi anmah chung lawng an ve thiamthiam. Cucaah kha pawl in kan nih nih hi ka lei nih zeitindah kan ṭumhpian lai timi hi kan ruat i atu ah SCEF timi hi kan chuahpi i hihi cu a hmual a ngeinak cu Kachin siseh law annih an chairman bak si lai. CNF siseh law chairman si lai. KNPP siseh law chairman si lai. KNU zong cuti cun upa lutlai bak nih second leader ti bantuk pawl kha cu kan duh lo. Hi nih hin cucu le NUG Tamada le Yazi Tamada le Wanji Cho an timi le cun CRPH in Hluttaw Kawsale in an ukṭha Kawtai cu pasarih nih cun cu pasarih nih bia an khiahmi ning in khan kan kal lai kan ti le ral lei le naingan ye lei ti khi kan tuah. Ral lei khi cu anmah nih direct in lin i cu ahcun kan ralkap vialte kha an tuah dih lai siphezeya kha cutin cun an tlaih lai. Anmah chung zong kha aho hi dah ral lei hi a tlaih lai. Ral lei a tlai hmanh nih khan annih si u si cho kawtai khat nih khat nih khan a kan hoi hawt lai ti kha si. Cun hi kan kan mipi caah kan ti ve thiamthiam. Hoi le kan dah pali kha kan ṭhen hoi. Kan ṭhen le cu ahcun ka kuyen lungchung i naingan chia i banda i fedre i timi kha kan dah pali in kan ṭhen hoi. Cu ahcun a bu kip a bu kin minung kha kan i thlah ṭhan. Cutin in cun atu ah kalpi hi kan i tim le atu ah cucu kan mipi nih rak kan theihpiak thiam u. Kan tuahmi hi bu a tam hlah bia a tam ti bantuk um ti lo kha SCEF nih kan hmual ngei deuh in Kawl holh in cun naingan yi suphuai hmuh a khing i cing a thak khi hmual ngei ngai in kan kalpi lai kan timi khi si. Cucu kan ram lei in atu hi ka lei in kan boruak. Hihi kanmah kan mipi sinah a zeimawzat cu chimchung hau ko kan i ti ceu i atu ah hika hin Chinlung media ah hin kanmah Chin Hall te nih khan a vung chimmi a si i a detail ahcun tu ah bei ah a rau hlan ah press conference timi zong kha kan rak tuah te lai i cu vial kha kan mipi nih nan theih chung ding ah a zeihmanh in lungdong ding um lo hi kan thong ngai in khan kan kal thluahmah ko timi kha vun chim le ca kan in duh hna mi cu si le cu nihin tiang ah kan i CNF CNA zong siseh Chinland Council zong siseh dothlennak caah zeitin a fan kan kawl lai timi zingzan in hika upa hi kanmah rian cio in khan an ṭhu peng kan kal peng cucu a si i kanmah CNF CNA zong nih cun ram chungah hin a khung timi hi cu kannih hi cu a lak lomi kan si tikah kan mipi sin in donation bawmhnak he a kalmi kan si tikah mipi nan herh kan ti lengmang mi cu si. Cucaah ka kip ah hika zong Chinland Club ramdang ah kan ngei. Cu Chinland Club chungin a club kha pali kan ṭhen hoi i Golden Club, Platinum Club, Silver Club, Diamond Club ti kha kan ṭhen i a dot dot in kan ṭhen mi kha si lai. Kan mipi cheukkhat zong nih hi ah hin ka tel ve bak lai a timi hna zong an dun um thluahmah tikah kan tha tho chinchin. Kan mipi a kan zam tak bal lo, a kan dirkamh ko timi kan theih tikah cucu nih khan thazaang hi a kan pek ngai tawn. Cu ve thiamthiam in ram chung zong kha kan cawlcang ve te lai i cucu kha rian kan ṭuanmi vialte kan nih hi cu dothlennak kan tuahmi hi Chinlung media in zong siseh, a dang media in zong siseh, mipi he fiang tein tlang tein khan bia kan i ruah lengmang mi kha a si. Nai niam tein kan um kha kha a si i ral lei kong in a secret tuk mi kha cu a dang va si ko seh law, a zei paoh va siseh, atu ah ka kip ah ral do hi an thawh kan thawh than. Rawn lei zong cu atu ve bantuk ah an si ahcun atu ah a rau hlan zong ah ni pinya thar hi an kawl le atu ah hmual ngei deuh in khan kalpi cang lai Kan nih hriamtlai bu pawl nih cun Kawl lei rawn lei ral nan do lu tuk. Te hna hin kan ti ve. Hi timi hi cun kanmah lawng cu ngah lo ti bantuk kan ti ve. Asinain Pu Pawng Saw Lin hmu hi hmual ngei deuh in khan kalpi kho ding kha atu ah kan i zuam cuahmah i SCEF timi kan phone hu pharing thazaang hi kan lak ṭhan lai i hi Ming Aung Hlaing nih acozah timi hlawtdawh timi a timi vialte hi khiak dih ve ding kha atu ah kan i tim cuahmah mi si. Cucaah atu ah kan tuahmi kan thazaang hi a sawhsawh si ti lo ding in kan ram ah atu ah Falam peng ah siseh ral kan i dohmi hi 1500 hrawng 400 hrawng a rak kaimi thlanga chung kan doh, kan rethei, kan thabat, kan zaw kan fa ve tikah hihi cu a zeitik hmanh i kham khawh kan i zuam lai kan timi cu si le atu zong cu a minung ralkap le ralkap phu khat le phu khat i dawtnak timi hi puailan timi a um lo. I dawtnak taktak thinlung taktak timi hi cu rian ṭuanṭinak ah hin a lang. Kan har ti, kan fak ti, kan zaw ti tikah khan i dawtnak taktak hi a chuak tawn i atu zong cu Falam peng ah a hi kan ral hmun khat tein kan doh. Kan doh ko nain kan nih lei nih sen le kawn kan ti lengmang mi kan tlacham tikah hin kan ralkap hna caah lawng hi lungrethei ngai atu ah kan um. Kan zen le kan kuan za ko sehlaw a taktak ti ahcun hi hna hi cu kan teinak ding hi a sau cang kan ti ko lai. Kan ti khawh lomi cu jet fighter le drone ti bantuk lei hin an nih hi thazaang an vung ngei deuh. Asinain Pathian nih a kan umpi hrimhrim. A kan kah tluk i a kan phomh tluk in a thi hliam hi cu kan tlawmte kan ti lai. Cucu hihi cu kanmah caah cun kannih Chin miphun caah hi Falam i kan i kah cuahmah mi thlanga chung kan khamh cangmi hi kanmah caah kung teikhah kan i lak ṭhannak a si i a biapi taktakmi dirhmun ah kan kan um i cucaah cu hihi cu atu ah tei khawhnak caah cun kan mipi nan thlacam kan herh, nan thlacamnak kan herh. Ṭangṭi ko hna usih, tei khawh hrimhrim ding khan rak kan zawmpi ko law timi kha biacah le biaruah kan duhmi hna cu si. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Sau nun te chan lakin bia na vun kan ruahmi cungah kan i lawm. E a karlak ah update ka rak tuah lai i tutiang question a Pu Ṭhet nih a kan chimmi chungin question hal a duhmi te nan um ahcun kan hal piak hna lai kan ti hna i nan um rih lem rua lo. A question nan halmi um lo. A Pu Ṭhet i nan thei cia bantukin CNF CNA chimphuannak nawl a ngeitu a si i amah nih chim awk a ṭhami mipi nih nan theih a herh a timi hi cu kan chim a herh cang a timi paohpaoh kha a kan chimtu a si i cu chung te ah theihhngalh nan duhmi um ahcun kan rak halpiak hna lai. Cu leng kha cu kanmah lei in a dang question kha kan rak tuah lem ti lai lo ti kha a vun theihter hmasa kan duh hna i atu hi update ka rak i tuah ta lai. Tuzaan ka pu biachim chungah Pu Ṭhet biachim chungah kut a rak samtu Sanzi dollar 50, cun Pu Chan Hlau dollar 1250, cun club member chungin kut a rak samtu an um i update ka rak tuah lai. Club member chungin Than Hre Lian dollar 5000 Platinum Club, Pu Phun Sang dollar 3000 Platinum Club, Van Lian Bawi dollar 2500 Gold Club, cun Zophei Baptist Church IN in dollar 30000, cun Emmanuel Chin Baptist Church OH nih dollar 20000, cun Springfield Chin Community Church MO nih dollar 10000, cun Detroit Chin Baptist Church MI nih dollar 5000. Lunglawmnak zapei vun beng ta hna usih. Kan zohnak hmun cio in kan i lawm tuk hringhran. Tu bantukin kan ralkap caah kan Chinram caah chawva in ram le miphun a kilvengtu hna kan bochan i kan upatmi mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih a le zan thluachuah in pe hna sehlaw nan tuahṭuannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai ko hna seh ti kha vun chim chih ka duh. E kan i lawm tuk. Tu tiang cu question um lo caah khan donghnak lei kan rak kal lai i ka hin Pu Ṭhet nih a donghnak ah chim a duhmi um rih si ahcun amah nih a caan rem ning in caan a lak lai i cu dih in cun kan live hi kan rak phih colh cang lai. Biahaltu caan kan on lio ah biahaltu nan um lo caah khan tuzaan cu atu donghnak a chim in cun live kan rak phih lai ti ti kha chim cia kan duh hna i donghnak Pu Ṭhet nangmah sin ah caan ka vun i pek ṭhan. Hello, a si. Tampi ka lawm. Tu bantukin kan bawmchantu ram le miphun caah tiin cuzat cuzat hi chaw le va na kan bawm tikah tampi ka lawm. Nan chaw le va hi a lak in sitter lo ding in kan i zuam lai. Atu ah nan i pekchanhnak vialte hi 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 Pathian nih a let in van thluachuak lei thluachuak in pek ko hna seh timi kha ca kan duh hna. Ral kan doh tikah atu hrawng in kan nih hi kan he chete ralkap thazaang kan ti lengmang mi a zei paoh kan si ah SCEF kan form kan timi zong hi ral lei in kan hi kan tei khawh lo i ralhrang hi kan namh khawh lo ahcun hi zong hi kan nih nih kan i timi naingai uti che federal democracy su kan timi te hna hi kan chuak kan chuakpi kho lai lo. A chan cu ralhrang hi a rawtnak hi a zei vialte hi meithal hi hriam hin hmang in Cuticun a kan lehmi si tikah kannih zong nih ral dohnak hi kan ṭhawng ve bak a hau. Ral kan doh tikah hin biakhiahnak hi nganpi in khan ral ṭha ngai in khan kan ngei a hau. Ralkap kan her cang ahcun thil hi kan tuah ngam hrimhrim a hau. Thinlung vaivuan lo ding hi kan duhmi cu si. Cucaah ralkap hi cu politic zong a thei tuk ding zong kha a hau lo. A ral ṭha i aa pe ngammi kan ti lengmang mi si. A caan caan ah kan duhmi mipi caah sihter kan duhmi thil a phan khawh ahcun a caan caan ah mipi lungtling lonak zong tampi a chuak kho. Cucaah cun hi kan hriamtlai bu timi hi cu sungphiat chiat hi ngam tak in chiah ngam a hau i ralṭha in nam chih ngam khi a hau. Tu vawleicung pi ah hin zoh u law hriam thazang, meithal thazang, ralkap thazang a ngeimi ni cu dakaw atu ah nawl an ngei ko kan ti ahcun kan palh lai lo. Tu ah ralhrang pawl nong hi zoh usih. A zei ruang ah tangta hriamtlai bu lak ah cheukhat nih hi KIO hna ti bantuk atu ah AA hna ti bantuk cu khika le in KNU hna ti bantuk hin an nai ding mit kau ding a zoh timi hi nan theih ko lai. Cucu nan theih ko lai. Ralkap thazang a ṭhawngmi nih hmai an fong lengmang ko. US rampi zong hi cu zeitluk dah ralkap ṭha ngei le thazang a cak. A cak ruang ah amah nih vawleicungpi siternak a duhnak hi a namh thluahmah ko. Cu ve thiamthiam in ramdang zong cu ve thiamthiam. Cucaah ralkap thazang si lei hin kan ṭhawng lo ahcun kan duhmi hi tlamtlingter hi a fawi lo. Hiti hin zo ko u law. Cucaah cun atu ah kannih cu miphun dothlennak a tuahmi kan si tikah mipi he kan i naihniam tein kan ruat, kan ṭuan. Mipi aana hmu zong tampi kan ngei tawn. Hihi nih hin zeitindah rian kan ṭuannak hi a kan dawnkhan ko lo maw ti zong hi tampi ka ruat tawn. A zei paoh siseh, mipi caah kan ram caah kan ti hrat ahcun a her ning in kan cawlcang lai i cu kan cawlcangmi tu hi a dik le a hman siseh Setana dawtnak ngei taktak in i pekmi hi siseh rianṭuan hi si ko seh a rah a chuah tikah kha vialte kan retheih kan thabatnak kha a lo dih lai i ni khat khat ah teinak thantar cu kan mipi he nuam tein kan hmangṭi lai ti khi sungphiat che hi kan mipi zong nih ngei i atu ah thil kan tuahmi kan i timi vialte hi thinlung za ah za rak kan phumpi u law rak kan ṭuanpi u law cucu kan duhmi si. Atu ah kan ram chungah Chinland Chinland kan ti ko kan saduhthah cu a tam ngai. Asinain ralkap le hi thazaang susi hmuh timi hi kan rak ngei khawh deuh lo caah kanmah lawng si lo i kum nga chung kan zoh tikah cu deuh khi mah le pine ceu mah le vei ceu timi ruatnak hi a tam tuk tikah atu ah ralhrang nih an vung kan nam taktak tikah atu ah chaklei i 1027 timi 1027 timi hriamtlai bu hawi le kom hna zong kha an cak ngai ko, an vei ngai ko. Asinain mah le ning cio khi an si tikah ralhrang nih cuka cun a kan seh hoi. Kha bantuk um lo ding khi atu ah cu kan nih nih hihi zeitin ah hmai kan lak zok lai kan ti kan ruat kan tuak kan cawlcang thluahmah mi cu si. Ral kan do tikah ral do kan ti hoi i kha lawng kha si loin naingan taka nih theipinak duhpinak a um lo ahcun khakha a ciamphet tiin khan a kan rawt hoi lai. Cucaah rian kan ṭuanmi ahhin sisini ciacia tein policy ṭha tein ngei i kan ngei ciami chung i rian kan ṭuan tikah hin ngamta in ralṭha ngai in a zei baby lam hlat lam nai zo tuk lo in ke lei or ti bantuk zo tuk lo in tehte in khan kal hi a haumi si. Cucu kan thinlung ah khan um dih seh law timi kha kanmah hi ka lei rian a ṭuanmi hriamtlai bu kan si zongah ramchung kan mipi kan si zongah ramleng kan mipi kan si zongah aho kan si zongah cu thinlung ah khan hngetnak hi um selaw nihin dothlennak kan tuahmi hi aho bu aho a phoih si ti bantuk um lo. Kei cu biaknak lei ka si ti zong kha a ngah lo. Kei cu NGO le ṭuanmi ka si ti zong kha a ngah lo. Kei cu sianginn kai liomi ka si ti zong kha a ngah lo. Hi ka hin kan i phum lai. I phum usih. Hihi kanmah ca lawng si lo i a ra laimi kan fale hna, kan tefa hna caah dakaw atu ah dothlennak hi kan tuah cu mah le luatnak ciocio ti kha a nga bak lo. Cucu kan thinlung ah nu le pa hna siseh um dih seh law atu ah mipi kan fale hna ralkap nu le pa ngei ve ko mi hriam ka tlai ve lai a ra i nunnak an pek. Zeitluk dah an nu le pa lung fak ve lai, chungkhar a fak ve lai. Kutke ngei loin a ummi pawl nu le pa hna zeitluk dah an lung fak ve, an ngaihchia ve lai. Sia cu kan ni cu cu mu kan um lai. A ngah lo. Zawnruatnak zia hi tin kan hi kan si timi lungput hi ngei lo ngei usih. Kanmah lawng hi kan ruat ko lai i ti bantuk ruatnak cu Pathian cu chim lo. Satan hmanh nih a caan caan ah a duh lai lo ti khi ka ruat ko cu. Cucaah pek ve lawlaw ahcun kanmah lawng a cawlcang kho ding, cutin cun a him kho ding kan si lo. Kan ṭuan dih a hau timi miphunpi, miphun fa lungput hi ngei usilaw timi kha a donghnak ah ca kan in duh hna. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi tukmi pek in bia a rak kan ruahtu kan upatmi Pu Ṭhet na cungah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa nih kan ram le miphun caah damnak he lam in hruai chin ko seh. Cun tuzaan kan pu nih bia a kan ruahmi kha nan thinlung te rak chia u law a hnu ah hal ṭhan nan duhmi um sual si ahcun Chinlung Media tlangaunak ah a kan telpi ṭhan tikah rak hal ṭhan khawh a si te lai. Tuzaan hi cu kan pu zong aa manh lo a dang meeting an ngei rih caah hi vial in caan kan rak donghter lai i Chinlung Media Global Chinland Club rianṭuannak ah chawva in kut a rak samhtu a kan telpitu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cun hi kan Facebook zong like and share a kan bawm zungzal tu thazaang a kan pe zungzal tu mipi nan dihlak cung zong kan i lawm tuk hringhran. Tu hnu Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai i tuzarh Friday night ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Tuzaan kan tlang aunak cu hi vial in kan rak donghter rih lai i mangṭha chunṭha u tinak ah kan orhlei kut kan rak thlir lai, kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law, kan i lawm tuk hringhran.